Salvete plurimum amici sodales omnes fautores et fautrices latinitatis huii hoy volo narrare memoria mea est antiquissima inter antiquissimas memorias eh, quas eh, recolo in, in mente fortasse ante illud tempus meum cerebrum non poterat signare conscribere memorias quia cerebrum nostrum tantum valet servare memorias illo momento quo evolvit eh, hanc facultatem quae non est ubi primum nascimur non possumus meminisse natus non possumus meminisse fetuitatis Et ergo quid est quid est memini patrem meum metulisse birotavectum uisum camelum erat camelus erat camelus in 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 litore in litore eh, lacustri in, in, fortasse melius est dicere in ripa lacustri qui a illic erat circus itinerans et bene me mini fuisse occasum solis erat were eh, scaena aliquantum adulterata in mente mea est luculentissima imago caeli eh, occasus saltem, et tende era camelus magnus ut mons, qui era minimus, eh, semper sum parua statura, sed illo tempore eram fortasse tres annos natus. Hm? Ergo memini esse aliquid immane, aliquid sine proportione with debatur mons with planeta era aliquid sine fine ne, non poteram discernere o oh, oh, fine et limina <laughs> camelli. <laughs> Ed dende era era eh, circus era tentorium circhi et bene memini illud tentorium Fuisse stellatum, erat, erat caeruleum, obscurum caeruleum, tentorium, stellatum, stellis dispositis equidistantibus. Et vidi illa stellas circum, circum Virgine Maria Molim in ecclesia quadam, et dixio oh, sed videtur illa mea memoria antiquissima quia prorsus disponebant tur stellae eh, uh, sicut religiose non nunquam disponuntur a apud eh, uh, Maria ergo nihil aliud in proximum